발락과 발람이라는 단어를 처음 듣는 사람들 많으시죠? Я думаю, что много из вас людей, которые первый раз слышат такое имя Валам и Валак. 뭐 이름도 뭐 비슷한데 도대체 이 사람들이 누군지 또 뭐 여기 나귀도 나오고 뭐 이게 도대체 무슨 말인지 아마 좀 헷갈리실 겁니다. И имена их не очень даже похожи, и тут начинают говорить про ослицу. Я желаю, чтобы вы не колебались, правильно поняли. 이 발락과 발람이라는 오늘 인물에 대해서 좀 살펴볼 거예요. Мы сегодня с вами рассмотрим на тему Валак и Валам. 매 시간 우리 예배 때마다 하나님께서 중요한 말씀을 늘 주실 것입니다. Каждое богослужение Господь нам будет даровать очень важное послание свое. 오늘 이 두 사람의 인물을 좀 살펴보면서 우리가 어떤 믿음을 가져야 되는지를 좀 점검을 좀 해봐야 될 것입니다. Смотря на эти две личности, мы будем понимать и также понимать, какую веру мы должны с вами иметь. 저와 여러분들이 항상 기도하는 이 속에 있으면요, 굉장히 중요한 일이 일어납니다. Мы с вами, если будем постоянно находиться в молитве, тогда очень важные дела будут происходить. 보좌와 굉장히 이제 친밀해져요. Вы будете очень вблизи находиться с Божьим престолом. 그런 이제 이 성삼위 하나님이 나에게 임재하시는 것이 이제 느껴집니다. И вы будете действительно ощущать присутствие Бога Триединого. 이렇게 되면은요, 하나님의 것, 하나님의 어떤 절대 계획, 요게 계속 좀 머릿속에 이제 떠올라요. И вы постоянно будете вспоминать Божьи вещи, абсолютный Божий план. 그리고 내가 무엇을 해야 될지 이 부분이 이제 보여집니다. И потом вы будете видеть, что мне нужно 그래서 делать. 이제 이 하나님의 은혜 속에 있기 때문에 영안이 열려져요. Так как вы будете находиться в Божьей благодати, поэтому духовные глаза у вас откроются. 그리고 하나님께서 지혜를 주십니다. И Бог будет даровать вам мудрость. 그리고 이제 이 영안이 열려지고 하나님이 이제 지혜를 주시니까는요, 영적인 부분이 이제 많이 보인단 말이에요. Так как Он будет вам даровать духовные глаза и мудрость, поэтому вы будете различать духовные вещи. 그러면서 내가 무엇을 해야 될지, 그다음에 어디를 가야 될지, 그다음에 누구를 만나야 될지 이런 부분들이 굉장히 막 떠올라요. И вы будете понимать, что мне делать, куда мне идти, с кем мне встречаться. 그리고 내가 어떤 선택을 해야 되고 어떤 결정을 해야 되는지 이런 것들이 막 이제 떠오른단 말이에요. И какой выбор мне делать, какое решение делать, вы будете это понимать. 그래서 이제 계속해서 이제 요즘 제 생각에 떠오른 게 뭐냐면은 우리 이 아프리카의 그 선교사님을 저번에 만났는데 또 만나야 되겠다 이 생각이 계속 좀 들었어요. И я последнее время вот думаю, мы в прошлый раз, конечно, тоже в Африке встречались с миссионером Африки, и я думаю, нужно опять с ним также встретиться. 그래서 이제 서로 이제 날짜가 맞아야 되는데 이제 어제 이제 만났단 말이죠. И нужно было, чтобы время совпадало, поэтому мы вчера вот встретились с ним. 요즘 뭐 날씨도 좋고 경치도 되게 좋잖아요. Сейчас погода очень хорошая, и вид очень красивый. 그런지 가만히 생각을 해보니까는 그분이 굉장히 마음이 깝깝할 것 같아. Но я так подумала, мне кажется, ему на душе, наверное, не очень приятно. 원래 이제 뭐 이 몸이 아프고 병원에 입원하고 그러면 처음에는 사람들이 찾아오잖아요. Сначала, когда человек болеет, в больнице лежит, люди приходят. 군대에서 휴가 오면은 처음에는 반가워하잖아요. Люди, которые с армии выходят, конечно, все сначала приветствуют 근데 его. 점점 이제 안 찾아오거든요. А потом время проходит, потом эти люди не 그분이 приходят. 한국에 계시는 것도 아니고 해외에 있는 선교사인데 누가 뭐 일부러 찾아오겠습니까? Он миссионер, который, получается, в Африке, и он сейчас здесь находится. Кто его будет звать? 더군다나 아주 본인에게는 생애 최고의 충격적인 병이 갑자기 왔단 말이에요. И для него вот очень шокированная такая болезнь к нему пришло. 이분 무지무지하게 힘들겠다. Я вот подумала, ему, наверное, очень сложно, тяжело. 만나줘야 되겠다. Нужно встретиться с ним. 그래서 이제 브런치 시간에 맞춰서 이제 11시에
그래서 이제 브런치 카페에서 이제 만났어요. 우리 그 선교팀 몇 명하고. И мы с ним в 11 часов вместе встретились с командой, миссионерской командой. 날씨도 좋고 꽃도 많이 피고 그다음에 브런치 카페에서 맛있는 것도 먹고. Погода хорошая, очень красивая, и красивые цветы, и поэтому пошли вместе покушать в 11. 그러므로 그 이제 그러면서 이제 이런저런 수다도 떨고 뭐 재밌는 얘기도 하고 선교지 얘기, 뭐 많은 얘기들 이제 막 해줘. 웃은 얘기도 하고 막. И общались, разные истории разговаривали, и также смеялись. 근데 제 속에는 이분한테 내가 진짜 하고 싶었던 얘기 그거 하나 때문에 만난 거거든요. Но я вот внутри себя такой имел такую мысль, чтобы передать то, что я вот хотел сказать ему. 아니나 다를까 자기 심각한 우울증 이미 오고 있대요. И, конечно, и он также покаялся, сказал то, что у него действительно депрессия приходит. 얼마나 힘들겠어요, 그죠? Представьте, насколько как ему тяжело. 그렇게 어마어마한 일을 많이 하신 분인데 뭐 몸이 말을 안 들으니까 얼마나 답답하겠어. Человек, который сделал большие дела, и вот болезнь пришла, и он ничего не может сделать. Представьте, какое у него ощущение. 계속 지팡이 짚어야 되고 휠체어 타야 되고 병원에만 있어야 되고 매일 하는 게 이제 치료받는 거고 이런데 뭐 치료받아도 뭐 차도도 없고. Ему нужно постоянно лечиться, постоянно находиться в больнице, нужно постоянно в коляске находиться, и даже денег нету, чтобы лечиться. 그래서 뭐 브런치 먹고 뭐 빵도 먹고 뭐 그다음에 음료수도 먹고 이런 얘기 하면서도 언제 얘기할까 이제 분위기만 이제 저는 이제 보는 거죠. Мы покушали булочки, попили там кофе, и я вот думал, когда же ему сказать? 그러다가 이제 그분 집에다 이제 댁에 모셔다 드리고 내리면서 제가 이제 하고 싶은 얘기를 했어요. Когда я его довел до дома, и я, получается, тогда вот сказал, что я хотел сказать ему. 나하고 산책 가끔 하자. Я сказал, давай с тобой вместе 내가 будем 지금 하고 있는 기도 24 내가 소개해 줄게. ходить по улице, прогуливаться, и я тебе скажу о молитве 24, которую я делаю. 그리고 호흡하는 거 내가 가르쳐 줄게. И дыхание тоже, об этом я тебя научу. 내가 어떤 내용으로 어떻게 기도하는지 내가 말해 줄게. С каким содержанием, как я молюсь, я тебе об этом скажу. 굉장히 좋아하셨어요. Он очень-очень радовался. 24 속으로 들어가야 된다. Нужно войти в 24. 하나님 실수하지 아니하신다. Бог не ошибается. 그래서 이제 하고 싶은 얘기를 했습니다. И поэтому я ему сказал то, что я хотела ему сказать. 그리고 이따금 만나서 안양천 그쪽에 이제 산책하면서 이게 기도 24와 호흡을 이제 얘기해 주려고 그래요. И я вот собираюсь с ним встретиться в районе Анян, и там ходить, прогуливаться с ним и говорить об этом. 이미 그 만남은 보좌화 되어진 만남이잖아요. Это уже встреча, которая превратилась в престол. 월요일 날 이제 노회 제가 참석을 했어요. В понедельник я присутствовал в одной 노회가 из 이제 собраний. 경기도 부천에서 있었는데 부천에서 노회가 있는데 그럼 부천 간 김에 홍준이 이놈아 만나야 되겠다. Я был в Пучоне, и я вот подумал, нужно встретиться с одним из нашим молодежью. 그 마음이 이제 있었던 거죠. Вот у меня было такое сердце. 근데 이제 그때가 이제 잠자는 시간이라 Но то время было очень позднее время. 나중에 놀려주세요. 네 진짜 억세게 운이 없다. 왜 잠자느냐고 전화를 안 받았냐. И я ему позвонила, он походу спал, и поэтому не получилось встретиться с ним. 여러분 하나님이 기뻐하시는 것이 계속 떠올라야 돼. Нужно постоянно вспоминать о том, что Бог будет радоваться. 오늘 빨간 글씨잖아요. Сегодня день отдыха. 그럼 어디 이제 놀러 갈 꿈이 이제 해야 되잖아요, 당연히. И, 뭐 이렇게 конечно. 경치도 좋고 뭐 날씨도 좋은데. Погода хорошая, поэтому многие люди должны пойти гулять. 그래서 뭐 투표하고 그다음에 운동도 하고 운동을 좀 이제 꽤 이제 세게 했어요. Поэтому я и спортом занимался, и очень даже хорошо позанимался. 그리고 나서 집에 가면은 어영부영할 것 같아. И потом я подумала, если домой пойду, как-то будет не то. 그래서 맞바로 중간에 차 내려갔고 저는 이제 카페로 갔어요. Я поэтому свернул машину и поехал в кафе. 그리고 이제 말씀 묵상하고 기도도 하고 또 메시지 듣고 이제 이거 하려고요. Чтобы размышлять по посланию, послушать слово, чтобы помолиться. 아침에도 카페 갔었거든요. Я утром также был в 카페 кафе. 갔는데 또 가면 그 주인 나 잘 아는데 좀 그래갖고 이제 스타벅스로 왔어요. Я утром тоже был в кафе, и если пойти в одно и то же кафе 2 раза в день, тогда я думаю, хозяин неправильно подумал, поэтому пошел я в 얼마나 Starbucks. 사람이 많은지요. 애들이 바글바글한 거예요. 애기 엄마들 또 애기들 데려오고 카페에. И очень много было людей, и много мам было, и детей было очень много. 그래서 한 20분 정도 있다가 그냥 나왔어요. 그냥 영성 다 떨어지겠더라고요. 하도 시끄러워갖고. И 20 минут я там побыла, и я так подумала, что так шумно, что аж духовный уровень упадет, и поэтому я ушел. 여러분들이 계속 기도 24로 깨어 있어야 되는 게 너무 중요합니다. И поэтому очень важно, что вы находились в молитве 24. 그때 떠오르는 사람
보좌와의 만남일 가능성이 많잖아요. И тогда, когда вы вспоминаете о каком-то человеке, может быть такая встреча престола. 그 기도 24 가운데 있을 때 내가 선택하는 거, 결정하는 거 되게 중요하잖아요. И когда вы находитесь в молитве, когда вы что-то решаете, когда вы что-то делаете, это же очень важно. 여러분 그래서 계속해서 우리는 이제 이 내가 뭘 해야 될지, 오늘은 누구를 만나야 되는지, 내가 누구를 도와줘야 되는지, 나를 기다리는 사람이 과연 누구인지 이거 잘 모르잖아요. Мы же не знаем, с кем мы сегодня встретимся, с кем нужно встретиться, что ему сделать, как ему помочь. 근데 계속 기도 가운데 있으면 이게 자연스럽게 하나님이 이제 주신다니까요. Но постоянно, если будете находиться в молитве, Бог будет естественно, очень естественным образом вам давать это. 뭐 혹시 뭐 내가 잘못 선택하고 있으면 뭐 하나님이 또 안 되게 또 막으시고. Если я неправильно что-то решил, ну тогда Бог преградит. 진짜 중요한 만남이면은 하나님이 보좌화로 함께 하실 것이고. А если это очень важная встреча, тогда Бог будет со мной престолом. 여러분 그러다가 그게 바울과 디모데의 만남이 될 수도 있거든요. И тогда это может быть встреча Павла и Тимофея. 그리고 바울과 바나바의 만남이 될 수도 있고요. И также Павла и Варнавы. 오늘 발락과 발람이라는 사람 두 사람 오늘 좀 우리가 잘 좀 살펴봐야 될 것입니다. И поэтому мы с вами сегодня должны хорошо рассмотреть этих личностей Валак и Валам. 이 발락이라고 하는 사람은 모압이라고 하는 이 나라의 왕이에요. 모압 왕. Валак, он являлся царем, моавийский царь. 근데 이 당시에 이스라엘이 굉장히 막강하단 말이에요. Но в то время, получается, израильский народ, они находились в трудностях. Но Бог находился вместе с 그런데 ними. 모압 나라에서는 큰일 나겠거든요. 저 이스라엘한테 이제 점령 당할 것 같단 말이에요. Но моавинские, они думали, что они атакуют их. 그래서 이제 앞에 3절에 보면 이스라엘 자손들 때문에 걱정이 많은 거야. 번민했다 그랬어. И поэтому там говорится в 3 стихе, то, что они переживали 그런 이제 심히 이제 두려워했다 그랬어요. и весьма боялись. 이제 왕의 입장에서 이제 더 그러겠죠. И, конечно, со стороны, как моавийский царь, конечно, были 그래서 이제 бояться. 생각하는 게 이제 거기에 그 당시에 이제 유명한 사람이란 말이에요. 이 발람이라고 하는 사람이 지금으로 말하면 무당 비슷한 주술사이면서 그래도 하나님을 신뢰하는 이제 선지자예요. Валам в то время, получается, был как колдун, ясновидец. Но сейчас можно так сказать, то, что он был человеком, пророком, который верил в Бога. 요 사람 불러다가 초청해갖고 저 이스라엘을 저주하라고 좀 부탁해야 되겠다. Тогда нужно этого человека позвать и попросить, чтобы он проклинал израильский народ. 이 생각을 이제 한 거예요. Они вот подумали так. 그러니까 이 악령에 이제 붙잡힌 사람들은 생각을 해도 꼭 저런 생각을 하죠. И те люди, которые захвачены тьмой, они вот постоянно вот такие злые мысли имеют в себе. 그러면서 이 모압 왕 발락은 은금이 이제 이 많단 말이에요. 이걸로 이걸로 이 뇌물을 좀 줘야 되겠다. И у Валака, конечно, было очень много и серебра, и золота, и он подумал, нужно ему дать. 나중에는 이제 잘 안 들으니까는 더 높은 이제 고급 공무원들, 더 높은 이 고관들을 많이 보냈다고 그랬어요. Ну и так как это не получалось, поэтому Валак послал еще князей более и знаменитей всех. 발락이라고 하는 사람은 오로지 뭐냐면은 인본주의죠, 인본주의. И что означает Валак? Это тот человек, который использовал только гуманизм свой. 오로지 어떤 이런 주술사의 도움을 받으려고 하죠. Или чтобы получить, получается, помощь от ясновидца. 그리고 뭔가를 이제 사람을 의지하는 거죠. И надеяться только на человека. 그리고 어떤 이 물질, 뇌물 뭐 이런 것들. Или на материальные такие 그다음에 вещи. 온갖 사람의 방법. Взятки, либо и также человеческие 뭐 методы. 하나님 안 Ну 믿으니까는 так как не верит в Бога. 한 나라의 왕으로서 온갖 그냥 잔머리 쓰는 거예요, 그냥. Как царь одной страны, он начинает свои мысли все использовать. 여기 보면 뭐 하여튼 무슨 수를 써서라도 이스라엘을 저주하도록 해야 되겠다. Что бы ни было, нужно сделать так, чтобы проклинали Израиль. 이게 모압 왕 발락의 모습입니다. Это есть облик Валака. 어쩌면 이제 세상 왕들의 모습이겠죠. Может быть, это есть облик царя всех стран. 세상의 서밋들의 모습이죠. Это есть облик всех саммитов 그래, этого мира. 어차피 이 사람들은 뭐 무신론에다가 오로지 성공주의잖아요. Эти люди, которые не верят в ничего и только и стремятся к успеху.
오로지 그냥 사람 의지하고 이러다가 안 되면 인본주의 쓰고, 그죠? Только надеяться на человека, если не получится, тогда использует гуманизм свой. 그렇지 않으면 악령에게 붙잡혀 있는 귀신 들린 점쟁이 찾아가기도 하고. Если нет, тогда они просто захвачены тьмой и идут к гадалкам еще. 자, 그런데 오늘 성경인이 발람이라고 하는 사람, 발람 이 사람은 주술사이면서 동시에 선지자예요. 그래도 Он Валам, он, да, и был ясновидецем, и также он был и пророком. 하나님을 의지하는 사람입니다. Тот человек, который надеялся на Бога. 이 사람이 이제 이 사람에게 이제 발락이 사신들을 이제 보냈단 말이에요. И получается, Валак еще отправил некоторых людей. 그래서 사신들을 보내갖고 우리 모압 나라의 왕 발락이 당신에게 이스라엘을 좀 저주해달라고 부탁을 한다. И поэтому отправили людей, и они говорят Валаму, то, что моавинский царь Валак, он хочет, чтобы ты проклял Израиль. 7절에 보니까는요, 이 왕이 이제 모압 장로들과 미디안 장로들 손에 복채를 가지고 이제 발람을 이제 만나도록 합니다. И в 7 стихе так и написано, то, что он встречается и с подарками в руках. 이 복채가 이제 다른 성경에 보니까는 이제 점괘 이렇게 돼, 점괘를 가지고 그러니까 어떤 굿을 행해할 수 있는 그거를 가지고 이제 갔다는 거죠. В руках за волхвовением, и чтобы они могли там колдовать. Типа, такого. 그때 이 발람은 하나님을 믿는 사람이기 때문에 하나님께 이제 물어보잖아요. Но Валам был человек, который верил в Бога, поэтому он спрашивал у Бога. 하나님, 발락이라고 하는 저 모압의 왕이 이스라엘을 저주하라고 나한테 부탁을 하는데 내가 어떻게 할까요? Бог, мавийский царь Валак, он просит, чтобы я проклинал Израиль. Как мне быть? 그때 하나님이 이 12절에 보니까 너는 그들과 함께 가지도 말고 그 백성을 저주하지도 말라. 그들은 복을 받은 자들이니라. 12절에 얘기하고 있죠. И в 12 стихе можно увидеть то, что он сказал: не иди с ними, потому что ты не должен находиться с ними. 이 그 사신들이 왔을 때 발람은 처음에는 하나님께 물어보겠다. Сначала он говорит то, что я сначала у Бога спрошу. 그랬더니 하나님은 가지 마라. Но Do not go. 가지 но 마라. Бог говорит то, что не иди. 네가 왜 저주를 하냐? 이스라엘 백성들은 복 받은 사람들인데. Почему ты будешь преклонять их? Потому что израильский народ же, он же благословенный. 이 발람은 그래서 계속해서 이제 나오는 게 뭐냐면 하나님이 나에게 말씀하시는 것만 내가 말할 거다. И он говорит то, что я скажу то, что Бог мне будет говорить. 이 하나님이 말씀하시는 것만 하겠다라고 하는 게 이 성경에 보면 여러 번 나와요. И то, что Бог мне будет говорить, я тебе буду говорить, это несколько раз говорится в Писании в Библии. 그래서 이 여기 이제 8절에도 여호와께서 내게 이르시는 대로 내가 너에게 대답할 거다. В 8 стихе говорится: «Дам вам ответ, как скажет мне Господь». 그리고 18절 말씀에는 은금을 나한테 준다고 할지라도 내가 하나님 말씀을 덜하거나 더하지 않는다. И также говорится то, что даже если мне дадут серебра и золото, но все равно я не буду говорить то, что Бог мне не будет говорить. 38절에도 보면은요. 하나님이 내 입에 주시는 말씀 그것만 말할 거다. 38 стих: «Что вложит Бог в уста мои, то и буду говорить». 23장 8절에도 보면 하나님이 저주하지 않는데 내가 어떻게 저주하냐? 23 глава 12 стих: «Не должен ли я в точности сказать то, что влагает Господь в уста мои?» 23장 또 12절에는 여호와께서 내 입에 주신 말씀을 내가 어찌 말하지 않겠냐? И в 12 стихе также говорится: «Как я не буду говорить то, что мне Бог говорит?» 그리고 26절에도 보면은 여호와께서 말씀하신 건 내가 그대로 하지 않을 수 없다. И в 26 стихе говорится: «Я буду делать все то, что скажет мне Господь». 그래 24장에도 가면은 13절에 그 집에 가득한 은금을 나한테 준다고 그래도 나는 말씀 어기고 내 마음대로 말하지 않겠다. И даже в 23 глава 13 стихе говорится то, что даже если дадут мне серебра и золото, я не буду говорить то, что мне Бог не говорил. 왜 이렇게 반복적으로 제가 이제 얘기를 할까요? 여기 있는 거를? Почему я вам вот все это перечислил и пересказал? 이게 발람의 신앙 중심이에요. Это есть вера Валаама.
내 의견 말하지 않겠다. 그거예요. Что означает, я не буду говорить свои мнения. 내 주장하지 않겠다. Я не буду говорить свои мнения. 나한테 내 생각이 있을 거 아니에요. 내가 그 찾아서 부탁할 때 그래도 내가 어떻게 할까라고 하는 내 어떤 주관이 있잖아요, 원래. Но мой тоже может же быть же смысл или мой выбор тоже, да, если просят 우리는 люди. 보통 그럴 때 내 생각을 말하잖아. Обычно в такое время мы говорим то, что я думаю, 그리고 내가 원하는 거를 말하잖아요. и говорю то, что я хочу. 근데 발람 선지자는 하나님이 말씀하시는 것만 나는 말할 거다. Но Валаам говорит то, что я буду говорить то, что мне Господь будет говорить. 이게 발람의 이제 이 신앙 중심입니다. Это есть его вот сердце веры. 그래서 여기 보니까는 은금을 준다고 할지라도 나는 하나님의 말씀만 나는 말할 거다. И даже если дадите мне серебро или золото, но я буду говорить то, что Господь мне будет говорить. 그러니까는 아무리 나에게 뭐 고관들이 많이 오고 뭐 많은 어떤 은금 재물을 갖고 온다고 할지라도 나는 내가 왜 저주하냐? И даже что угодно не будете давать, дом даже, да, как я буду проклинать? 더군다나 저주하지 말라고 그랬는데. Тем более сказал, что не нужно проклинать их. 자, 그런데 좀 우리가 좀 약간 좀 헷갈리는 게 있어요. Но есть такие вещи, которые мы можем запутаться. 자, 처음에 부탁을 했을 때 이 발람이 노라고 대답하잖아요. Вначале, когда попросили его, сначала Валаам говорит нет. 그랬더니 또 이제 이 발락 왕이 더 많은 더 높은 고관들을 더 많이 보내요. 22장 15절을 보니까는요. И потом можно увидеть, что царь Валак послал еще князей более и знаменитых. 아주 이제 높은 사람을 이제 보낸 거죠. Очень высокопоставленных людей отправляет. еще. 그만큼 발람을 이제 높여준 거죠. Сделать так, чтобы Валак такой находился больше на высоте. 그런데 이 발람이 이제 잘 한번 여기서 보세요. 18절 말씀에 발람이 발락의 신하들에게 대답하되 은금을 내게 줄지라도 나는 하나님 말씀을 어겨서 이렇게 저주하거나 그런 거 안 할 것이다. В 18 стихе посмотрите. «А хотя бы Валак дал мне полный свой дом серебра и золота, не могу приступить повеление Господа». 여기서 좀 중요한 걸 좀 생각하셔야 돼요. Тут вы должны подумать о очень важном. 분명히 앞에 부분에도 보면은 12절에 너는 그들과 함께 가지 말라. 분명히 하나님께서 가지 말라 그랬어요. И даже в 12 стихе в начале можно увидеть то, что Бог сказал, не иди с ними 그리고 저주하지도 말라. и не проклинай их. 그런데 여기에 보면은 오늘 이제 좀 지금 이제 읽은 성경 20절에 보니까는요. 밤에 하나님이 발람에게 임하여 이르시되 그 사람들이 너를 부르러 왔거든 일어나 함께 가라. 이제는 또 가라 그래요. А потом в 20 стихе можно увидеть, и пришел Бог Валааму ночью и сказал ему, если люди сии пришли звать тебя, встань, пойди с ними, иди с ними, говорит. 좀 이상하지 않아요? Не странно ли звучит? 아니 당연히 가지 말아야 되잖아요. Надо же не идти же. 또 발람이 물어볼 때 하나님이 야 네가 왜 가냐? 왜 저주하냐? 이스라엘은 복받은 민족인데. И когда, почему ты идешь? Это израильский народ же, он же благословенный народ. 그래서 두 번째 사신들이 왔을 때 발람은 단호하게 또 단칼에 바로 이제 거절하거든요. Когда второй раз еще раз пришли его попросить, он опять же еще раз отказывает им. 근데 여기 발람이 하나님께도 물어봐요. Но тут Валаам еще спрашивает у Бога. 19절에 나 안 간다 그래놓고 잠깐 기다려 내가 하나님 앞에 물어볼게. 19절에 얘기합니다. В 19 стихе говорит, останьтесь здесь, я узнаю, спрошу у Бога. 이상하지 않아요? Не странно ли? 왜 하나님 앞에 물어봐요? Зачем ему спрашивать опять у Бога? 요 첫 번째도 하나님 가지 말라고 그랬는데 Вначале же Бог сказал, не иди с ними. 두 번째 더 자기를 높여주니까는 그래도 안 간다고 일단 선포했어. Второй раз, когда его превысили, но все равно он отказался. 그러고 나서 잠깐 기다려 하나님 앞에 물어볼게. Потом говорит, нет, подождите, я сейчас у Бога еще раз спрошу. 하나님이 열받은 거예요. Бог разозлился. 왜 하나님 앞에 물어봅니까? 물어볼 게 따로 있지 그까짓 거. Зачем у Бога это спрашивать? Нужно же другое что-то спрашивать. 하나님 저 иное. 이스라엘을 저주할까요? 이게 물어볼 내용이에요 이게? Это 그죠? что, содержание такое, чтобы спрашивать у Бога, что нужно проклинять Израиль? 이건 기도할 일이 아니잖아. 이거는 이미 결정돼 있는 거잖아. Это даже не нужно об этом молиться, уже решение есть. 하나님 그래서 가라 그래. 그래 가라. И поэтому Бог сказал, да, ладно, 그게 иди. 이제 20절에 이제 나와 있어요. 이제 Это вот 가라. в 20 стихе говорится, иди. 그래서 이제 발람이
가는 거예요. И потом Валам идет. 가면 안 되죠. 갈 필요 없는 거잖아요. Ему нельзя было идти, ну не нужно было даже идти. 우리한테 이런 모습이 좀 있을 수 있어요. У нас может быть такой облик. 하나님 뜻을 알면서도 또 내 주장을 해. Зная Божий смысл, но все равно я свои мысли, свое 나에게 движение делаю. 유익되는 쪽으로 선택하는 경우가 되게 많아. Очень много таких вещей мы делаем, когда выгоднее мне больше. 그러니까 하나님께서 발람을 죽여야 되겠다 생각한 거예요. И поэтому Бог решил, нужно убить Валама. 하나님 앞에 물어본 것도 잘못이고, 그죠? 물어본 거 잘못이잖아요. То, что он спросил у Бога, это тоже уже получается 또 하나님이 неправильно. 가라고 한다고 가는 것도 잘못이고, 가라고 그래도 하나님 안 가겠습니다 그래야지. 제가 잠깐 착각했습니다. И даже если Бог говорит, ладно, иди, тогда надо было сказать, нет, я не пойду, я ошибся, да? 그러니까 하나님이 발람을 죽이려고 사자를 보낸 거예요. 이 천사를 보낸 거예요. И поэтому Бог, чтобы убить Валама, отправляет и ангела. 근데 발람을 태우고 가는 낙이 눈에 이게 보인 거예요, 천사가. Ну, получается, ослица, получается, увидела ангела. 여기 보니까는 22절에 하나님이 진도하시 감으로 그가 가는 것 때문에 그가 감으로 말미암아 하나님이 진노하심으로 여호와의 사자가 그를 막으려고 길에 섰다. И в 22 стихе говорится, «И воспылал гнев Божий за то, что он пошел, и стал ангел Господень на дороге, чтобы воспрепятствовать ему». 가지 않는 게 하나님 뜻인 줄 발람은 알고 있어요. Бог знал, что не идти — это есть Божий метод, Божий смысл. 근데 하나님 앞에 또 동의를 구하는 거란 말이에요. 자기한테 유익할 것 같으니까는. Божья воля. Но он начинает спрашивать у Бога, потому что почему? Потому что ему было выгоднее это. 이것 때문에 하나님이 진노하셔갖고 발람을 죽이려고 여호와의 사자를 보냈어요. И поэтому был гнев Божий на это, и поэтому он отправил ангела Господнего. 근데 이 여호와의 사자가 나귀의 눈에는 보이는데 발람 눈에 안 보이는 거예요. Но получается, этот ангел был виден ослице, но не Валааму. 그러니까 이 마귀가 놀래갖고 이제 펄펄 뛴 거잖아요. И поэтому ослица, увидев ангела, она, получается, прыгала. 그러면서 담벼락으로 나귀가 이렇게 이제 가면서 발 위에 타고 있던 발람이 발이 이제 으스러진 거예요. И он ехал на ослице, и ослица, получается, упала. 그러니까 막 채찍으로 막 때리죠. И он начинает бить ее. 야, 네가 왜 그러냐? 채찍으로 막 때린단 말이에요. Начинает бить палкой ее. 그런데 나귀가 이제 여호와의 사자를 보고 이제는 결국에는 계속해서 어디 피해야 되잖아요. И увидев ангела, нужно было постоянно куда-то спрятаться. 여호와의 사자가 더 가까이 오니까는 피할 데가 없어갖고 이제 나귀가 엎드린 거예요. И ангел Господний все ближе находился, поэтому эта ослица просто упала на пол. 이번에는 그래서 이 그 발람이 지팡이 가지고 막대기로 이제 이 나귀를 이제 때리기 시작했죠. И потом можно увидеть, что опять он бьет ее палкой. 여기 25절, 27절, 28절 여기 이제 쭉 나와 있습니다. С 22 по 27 стихи. 이때 28절에 여호와께서 나귀 입을 여시니. И тогда Господь в 28 стихе открывает уста ослицы. 그래서 이제 이 성경에 이제 나귀가 입을 열어서 말한 게 이제 여기 나오는 이게 희한한 사건이죠. И тут можно увидеть очень интересный такой момент. 주인님, 왜 나를 3번이나 때립니까? 내가 뭘 잘못했습니까? Что ослица говорит хозяину, говорит, хозяин, что я сделал такого, что ты бьешь меня уже 3-й раз? 그러나 29절에 발람이 나귀에게 말하되 네가 나를 거역하니까는 내 말 안 들으니까 내가 때린 거 아니냐? 내 손에 만약에 칼이 있었으면 넌 죽었다 너는. 내가 너 죽였을 거다. В 29-м Валам говорит то, что так как ты не слушаешься меня, если была бы у меня в руке меч, тогда бы я бы убил тебя уже. 이때 나귀가 이렇게 얘기합니다. И тогда ослица говорит ему, 나는 당신의 일생 동안 탄 나귀가 아니냐? не я 진짜 수준 높은 얘기예요. ли твоя ослица, на которой ты ездил с начала до сего дня? 내가 언제 당신한테 이렇게 거역한 버릇이 한 번이라도 있었냐? Когда я вот не слушался тебя? 그러니까 발람도 할 말 없잖아요. 없었다. 이렇게 30절에 얘기가 그가 말하되 없었느니라. И в 30 стихе тоже сказал то, что да, ты никогда не отвергал. 이때 하나님이 발람의 눈을 이제 열어 주시죠. 31절에 И 보니까. тогда в 31 стихе Господь открывает глаза Валаму. 그러면서 이제 여호와의 사자가 야, 네가 왜 나귀를 3번씩이나 이렇게 때리냐? И тогда ангел Господень говорит, почему ты бьешь ослицу 3 раза? 32절에 얘기했어요. 내 길이 사악함으로 네가 지금 가는 길이 악하기 때문에 내가 너를 막으려고 나온 거다.
И говорит он, отвечая в 32 стихе, «Потому что путь твой неправ предо мною». 나귀가 이렇게 피하지 않았으면 넌 벌써 죽었다. 나귀는 살고 너는 벌써 죽었어. 나귀가 너 살려준 거야. Ослица, если бы она бы не остановилась бы, тогда бы ты бы уже бы умер, а я бы спас бы ослицу. 33절에 이제 나와 있죠. В 33 стихе 그래서 이제 говорится. 발람이 드디어 내가 범죄하였나이다 고백하죠. 34절에. И в 34 стихе он исповедуется, говорит то, что я согрешил. 여러분 이게 좀 복잡한 얘기 같지만 간단한 얘기잖아요. Кажется, как будто запутано, но очень простое слово. 이스라엘 저주해라. Проклинай Израиль. 하나님께 물어볼게. Я спрошу у Бога. 하나님이 저주하지 말라고 그런다. Бог говорит, не проклинайте их. 또 이제 이스라엘 저주해라. Опять говорит, прокляни Израиль. 내가 왜 저주하냐? 저주 안 한다. Зачем проклинать? Я не буду проклинать. 근데 내가 하나님께 물어볼게 또. Но я спрошу у Бога еще раз. 물어볼 필요 없는 거예요. Не нужно было 그죠? спрашивать. 그리고 Да? 가면 안 되는 거예요. И не нужно было идти. 아무리 은금을 뭐 많이 준다고 해도 가면 안 되잖아요. Даже если много серебра и золота давали. 하나님은 나귀를 통해서도 역사하십니다. Бог даже через ослицу действует. 하나님이 베드로에게 닭 울음소리를 듣고 회개하도록 하잖아요. И как Петру также действовал через, получается, через тоже животного. 하나님이 요나를 물고기 사용해서 또 회개하게 하잖아요. И Йону тоже, получается, он использовал, получается, тоже кита использовал через Йону. 여러분 여기에서 우리 신앙의 중심이 어떠해야 되는지를 우리가 이제 살펴볼 수가 있습니다. И здесь мы можем рассмотреть, какую имеем мы с вами веру. 그래서 이제 결국에는 이제 가요 이제. Потом в итоге он идет. 이제는 아까는 저주하러 가는 거거든. До этого 하나님이 가라고 그랬으니까는. он шел туда, чтобы проклинать их. Что, ну и Бог сказал идти. 근데 이제 길에서 여호와의 사자 만나고 이 나귀 사건을 겪으면서 저주하지 말아야 되겠다. 가서 내가 축복해야 되겠다. 이제 딱 결단하고 이제 가는 거예요. И по дороге, увидев ангела, он подумал, что не нужно их проклинать, нужно их благословить. Сделал такое решение. 전에는 자기 생각대로 갔지만 이제는 하나님의 계획을 내가 말해야 되겠다. До этого шел своими мыслями, а потом он уже понял, что нужно сказать Божий план. 그러면서 이제 모압의 왕 발락에게 이제 발람이 이제 얘기를 합니다. И тогда мавиитский царь Валак говорит. 23장 이제 1절에 보면은요. 여기 이제 제단을 만들어라. 7제단을 만들어라. И там говорится то, что сделай также жертвенник. 그다음에 숫송아지 7마리, 그다음에 양 7마리 준비해라. Получается, из зверей сделай жертву. 제단을 딱 이제 준비를 했어요. И подготовили они жертвенник. 여기에서 발람이 저주를 하지 않고 축복을 합니다. И тогда Валам не проклинает, а благословляет. 23장 이제 8절에 나와 있죠. 23 глава, 8 стихе говорится. 하나님이 저주하지 않으신 자를 내가 어찌 저주하며 하나님께서 꾸짖지 아니한 자를 내가 어찌 꾸짖겠느냐. А как прокляну я, Бог не проклиняет его, как изреку зло, Господь не изрекает на него зла. 그렇게 했더니 이 발락이 원수를 저주하라고 너를 데리고 왔는데 왜 축복을 하냐 이렇게 얘기합니다. И Валак тогда говорит, я тебя попросил, чтобы ты проклинал, почему ты их благословляешь? 이렇게 3번을 반복해요. И так он 3 раза повторяет. 발람은 이제는 머뭇거리거나 주저하지 않고 맞바로 얘기합니다. И Валам теперь не колеблется, и теперь говорит точно. 여기 12절에도 보니까 발람이 대답하여 이르되 여호와께서 내 입에 주신 말씀을 내가 어찌 말하지 아니할 수 있으리까. И в 12 стихе говорит, отвечая, он сказал, не должен ли я в точности сказать то, что влагает Господь в мои уста? 두 번째로 이 발락 왕이 또 발람을 다른 데로 또 데리고 가요. И второй раз, получается, царь его берет в другое место. 똑같이 이제 제단을 이제 쌓아요. И опять же делает жертвенник. 그리고 저주해라. И говорит, прокляни их. 똑같이 발람은 주저하지 않고 축복합니다. И опять же, точности он просто благословляет. 그래서 26절에 보니까 여호와께서 말씀하신 것은 내가 그대로 하지 않을 수 없다고 내가 하지 아니하냐. И в 26 стихе говорит, не говорил ли я тебе, что я буду делать все то, что Бог скажет мне Господь? 세 번째로 발락이 또 발람을 다른 곳으로 이제 인도합니다. И в 3 раз берет Валак Вала в другое место. 거기 이제 세 번째 이번에는 그래도 저 발람이 이스라엘을 저주하지 않겠느냐. И оттуда проклянешь, а теперь израильский народ. 그런데
여전히 발람은 이제는 변하지 않습니다. Но опять же можно увидеть то, что Валам 그래, не 거기에서도 менялся. 또 이제 축복을 하죠. И он благословляет еще раз. 그러니까 이제 24장 10절에 가니까 이제 발락이 이제 화가 났어요. И тогда можно увидеть в 24 главе то, что он разозлился уже царь. 내가 그들을 부른 것은 내 원수를 저주하라고 하는 것인데 그대가 이같이 3번 그들을 축복하였도다. Я призвал тебя преклонять врагов моих, а ты благословишь их вот уже 3-й раз. 이때 발람은 13절에서 이렇게 얘기합니다. И в 13 стихе Валам говорит так. 가령 발락이 그 집에 가득한 은금을 내게 줄지라도 나는 여호와의 말씀을 어기고 선악간에 내 마음대로 행하지 못하고 여호와께서 말씀하신 대로 말하리라 하지 아니하였나이까. Хотя бы дал мне Валак полный свой дом серебра и золота, не могу приступить по велению Господа, чтобы сделать что-либо доброе или худое, что свое произведу, что скажет Господь, то и буду говорить. 발람은 발락에게 그래서 이제 메시지를 하는 거예요. И тогда Валаку дает послание. 그 메시지 하는 게 이제 14절에 이제 얘기를 합니다. И это послание говорится в 14 стихе. 나는 이제 이스라엘 내 백성한테 돌아갈 건데 잘 들어라. 이 백성이 후일에 당신의 백성에게 어떻게 할지 당신에게 내가 지금부터 말할 거다. Итак, вот я иду к народу своему, пойди и возвещу тебе, что сделает народ сей с народом твоим в последнее времени. 그러면서 17절에 메시아 그리스도를 말을 합니다. И в 17 стихе говорит он о Мессии Христе. 한 별이 야곱에게서 나오고 한 규가 이스라엘에게서 일어나서 Входит звезда от Якова, восстанет жезл от Израиля. 19절에 주권자가 야곱에게서 나서 남은 자들을 그러니까 이건 이제 모압의 남은 자들이죠. 다 멸절시킬 거다. И происшествие от Якова овладеет и погубит оставшиеся от народа. 그리고 20절에 아말렉도 멸망할 거다. И Амалика также, получается, придет к погибели. 그러면서 이제 발람은 중요한 메시지를 하고 이제 다시 이제 돌아가고 발락도 자기 길로 갔더라라고 25절에서 얘기하고 있습니다. И в 25 стихе говорится то, что Валам и Валак, услышав это все, и пошли по своей дороге. 자, 이 말씀을 보면서 우리가 중요한 거 내 의견, 내 주장, 내 거 완전 내려놔야 돼요. Смотря на это, важные вещи. Свое мнение, свои оправдания, свою какую-то вещь нужно совершенно отбросить. 오직 하나님의 말씀만. Только ухватиться за Божье Слово. 오직 하나님의 것만. Только за Божьи вещи. 하나님의 절대 계획. Абсолютный Божий план. 하나님의 절대 언약. Абсолютный Божий завет. 요거에 완전 답을 내야 돼요. Совершенно нужно сделать ответ в этом. 지금도 하나님은요. 천지 만물을 통해서 우리에게 많은 메시지를 주시기도 합니다. Бог тоже сейчас дает разные послания. 이런저런 문제, 사건, 위기 이런 걸 통해서 우리에게 중요한 언약을 깨닫게 하십니다. Через разные проблемы, кризисы, происшествия Бог нам дает очень важный завет. 그래서 여러분들이 발락과 발람 잘 몰랐는데 이제 간단합니다. Вот вы до этого не знали, что такое Валам и Валак, а теперь очень просто. 발락은 오로지 세상 사람들의 표준이에요. Валак — это тот человек, который имеет мнение простых всех людей. 그러니까 오로지 우상 숭배, Просто идолопоклонство. 오로지 내 거, Только свое. 내 성공 Мой успех. 이거를 위해서 무속, 점술 뭐든지 다 쓰는 사람. Ради этого использует все, даже гадалок. 여기에 경제가 동원돼 뇌물 막 갖다 바치고 И здесь даже экономика, и даже взятки дает. 여기 높은 고관들 보내고 정치도 여기에다 정치 경제가 다 관여가 되는 거예요. Высокопоставленных людей отправляет, и даже тут политика. 발람은 이스라엘 축복하라고 세운 선지자예요. Валам — это тот человек, который был поставлен, чтобы благословил израильский народ. 잠깐 흔들릴 수 있습니다. Да, он мог поколебаться. 뭐 그럴 수 있죠. Может быть такое. 하나님이 이런저런 환경이나 심지어는 짐승을 통해서라도 하나님은 깨닫게 하십니다. Но все равно через разные происшествия, даже через животного, он делает так, чтобы он осознал. 그리고 발람은 앞으로 이스라엘이 어떻게 될 거고
모압이 어떻게 될 건지, 심지어는 아말렉과 여기 보면 여러 그 족속들을 얘기하고 있어요. И даже что будет с израильским народом, что будет с моавитянами, что будет с амаликами. Он даже потом будет говорить об этом. 미래가 어떻게 될 것인지에 대해서도 메시지를 지금 하고 있는 거예요. Как будет в будущем, даже это послание потом будет 오늘 이 говорить. 말씀 여러분들이 잘 이렇게 언약으로 붙잡게 되시기를 바랍니다. Это послание, я желаю, чтобы вы ухватились как за завет. 오늘 말씀을 통해서 내가 계속 이렇게 하나님과의 이 보호자의 이 관계가 잘 이제 되어질 수 있도록 우리는 계속해서 기도해야 돼요. Мы должны постоянно молиться, то, чтобы через Слово, чтобы наши отношения с Богом, с престолом, чтобы было вблизи. 이제 보호자하고 친밀해질수록 우리에게는 이제 실수나 시행착오가 점점 이제 없어져. Чтобы тесное отношение было, получается, с престолом. 지금 저 바쁘기 때문에 급하기 때문에 이제는 너무 시행착오 많이 겪으면 안 되잖아요. От того, что мы заняты, или от того, что что-то много, нельзя, чтобы постоянно это мы теряли. 그리고 이제는 이제 고난을 더 이제 많이 겪지 말아야 되잖아요. 될 수 있으면 또 И желательно же не находиться в трудностях. 어떤 가난이나 물질적 어려움이나 이런 거를 자꾸 반복해서 이제 겪으면 안 되잖아요. Нельзя же постоянно находиться в бедноте или в трудности. 그러려면은 계속해서 보호자의 비밀을 우리가 누릴 수 있어야 돼요. Тогда мы должны уметь наслаждаться тайной престола. 우리 발락과 발람 이 말씀 붙잡고 우리 합심으로 다 같이 기도하시겠습니다. Давайте все вместе ухватившись за сегодня